Fottí kitabor mazé leká asé, Tammainor mazé leká asé, Bormisot. Zedún jugrafi ókkol asé, Ingrazi ókkolor mazé zedún asé, beggúnor mazé leká asé de, hámaka jihad goille tui far óiba. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Tuáñr songkha hom ók, tui ostro sára ók, kintu bahádur himmotor sáñte zodi tuáñr yián nizor janor zodi, tui zodi janor tor zodi porwa no gorí, nizor wotonor lale zodi jan zodi kurbani do, zodi gile, Allah taala tuáñrare zitai dibo, inshaAllahul aziz. Añí e hotá gán hoitó sai, ó mozlum Rohingya ókkol, mor juwan ókkol, 1994 mazé Moulovi Siddik sábore cóhid goijjé. Onora beggúne zano né? Añí 1997 zormo. Añár 3 bosór, 4 bosór, 4 bosór age óiye de gótona. Onora kiyas gorí faribá. Ki de? 1994 mazé Moulovi Siddik, Allah taala ye Jonnatul Firdosor mazé ala nosib formok. Allah taala ye ítarar rokto Arkanor mazé foijjé. Mastor cóhid ói giyé, ki nam de? Ershadullah sáb. Íbar rokto kobul goijjé Allah taala ye. Añárar Doktor Muhammod Yunus Budusorar cóhid ói giyé goi. Ói giyé goi náki no goi? Kintu 1994 mazé ehón somot zomana loi, ehónor zomana loi bec kom. Bec kom náki bec kom no? Añára hé somot mazé buzí no fari. Arkanor azadi, nizor wotonor azadi, nizor dec hoddé ki ciz, onotto mazé buzí no fari. Ó baba boin ókkol, Moulovi Siddiqore loi zaiyóre kurbanir din cóhid gorí félaiye de, Mog Bormar diyé de, bout manúic aiccé hé zomanar mazé. Aziya e somot mazé añí onoráre ekkán hotá hoi. ARSOr bout kukulikar dóri loi giyé Bangladece. Loi giyé né náki no loi giyé? Toi baade tupiola Aipare dóri loi giyé goi. Loi giyé náki no loi giyé? Hoddin age. Yar baade Nobi Sinna gurupor Nobi Sinnare dóri loi giyé. Loi giyé náki no loi giyé? Añára Ruáingga honikka gurupore, hé duunor maincólla ítaralla honikka awaz no tuli. Kiyólla? Allah taalar nozdik óit fare, ítara sóiyi no. Kintu zetó mazé Mastor Muhibullah sábore zetó mazé ze honó prokare cóhid goijjé, goijjé náki no goré? Kintu rastar mazé maa boinain aitte né náki no añçe? Híballa buli maitté, maitté náki no maitté? Mastor Muhibullah lla maitté. Kintu aziya onoráre ekkán hotá hoi, Abu Ammar Jununi Arkanor mazé 10 bosór foijjonto to, ó maa boinain ókkol, ó Ruáinggar juwan ókkol, tuáñlla de molla aziya. E gara ferar mazé, mura ferar mazé, fukore hábai, lokore hábai re, aram no sai re, Saudi Arabor Riyazottu, Modina Córifottu imamoti goredde uggwá manúic. Nizor Ruáingga maa boinaindóre cóhid gorí félaiye, Abu Aissadóre cóhid gorí félaiye, nizor maa boinaindóre zulum gorí óre rep goijjé, otóba Mog bagiye goijjé, otóba Mog sorkare goijjé, Bangla, giya, Bangla, Bormar. Goijjé náki no goré? Ín bordac gorí no fari óre. Aziya 10 bosór age foijjonto, 2012 lóti óre, híba yar Arkanot zaiyóre, añára mozlum Ruáingga loiyóre, asté asté bonaibálla buli óre, jihad goríle, tuáñra nizor Arkan nize faiba buli óre, aziya 10 bosór foijjonto Arkanor bútore táki óre, bout lorai goijjé, Mog bagi maijjé, militeri maijjé. Kintu añára tuáñra uggwá kiyas gorí, aziya din uggwá rait uggwá fara zaile, nizor zagar mazé, nizor bou baccar dháke, nizor wotonor dháke, nizor góror dháke, e din uggwá fara zaile, mucá horó buli horó, hoto zon hoto dhikka goró, goró náki no goró? Goró náki no goró? Tará 10 bosór foijjonto tuáñlla de molla, mor maa baf, mor egana guccí, no mor faijja, otóba mor decótta, mor koumore zulum gorer buli óre, aziya Pakistanor Pathan Abu Ammar Jununi Modina Córifottu aiyóre, tuáñr de mor zulumor bodola lobolla buli tiyai de uggwá manúic. Kessú no. Sai ekku tuáñra beggín more aiyóre beggíne more mari félai fariba. Kintu motto hók hotá ziyán asé yían, mui ziyán zano yían onoráre buzái zanai de modde. Nizor wotonore basaito mone óile, nizor wotonore basaito mone óile jihad sára honó kessú, honikor acá gorá yían félai de goi. Ó báiyain ókkol, bout báiyain ókkol, Ruáingga mozlum ókkol, e hotá gán mone rakó. Decót asó, bidecót, Amerika, Australia, New Zealand, Saudi Arab, zedún asó, beggíne hotá gán mone rakíba. Añára bout bosóror bisar di sailam, bout bisar di sailam, kintu honikka añárar mosola hól goríbar añárar hotá no hoó. Folostinor mazé lorai óiye, Folostinor mazé lorai óiye, tará de tomma de maijjé, oçá uçá mati uçé. Kintu Folostinor musolman sobse Ismail Haniya, sobse boro lidar, Folostinor musolmanor mujahidor lidar naki na? Ismail Haniya Teheranor maze, Iranor maze, Iranor Teheranor maze, cóoror maze loi zaiyóre cóhid gorí félaiye Amerikar kafer ókkole, lal Buddhist samra ókkole. Yar baade Yahya Sinwar dui lombor komandar, 22 bosór ziyól háitte Israilor maze, ho bosór ze? 22 bosór, kibáre cóhid gorí félaiye. Abu Khaled Muhammad Zaid tin lombor komandar, ibáre cóhid gorí félaiye. Kintu Folostinor musolmane hotá gán no hoó de, añárar neta cóhid gorí félaiye, añárar lorai bondo gorí ore, Islami jhanda bulon félai diyóre, Islamor hátire ar lorai no goijjum, añára Israil ókkolor komanor bútore táki ore, añára lorai ar no saiyum hoiyóre, mone hoó ki surrender no gore Israilor muntu. E Rohingya maa boin ókkol, Abu Ammar dóilla manúic 100 mori zai faribó de, 100 cóhid ói faribó de. Kintu Anas bin Nozor rodiyallahu taala anhur moton sáhaba Muhammod cóhid ói faribó de. Muhammod ziyánor hátire, ziyánor hátire lorai goijjé, hiyánor hátire añára goijjum buli hoiyóre zeén elan diyé, Abu Ammar dóilla manúic 100 zai faribó de, kintu Arkanor maze lorai honóttor maze bondo gorí no faribá. الجهاد ماض منذ بعثني الله إلى أن يقاتل آخر أمتي هذا الدجال. لا يبطل جور جار ولا عدل عادل. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde jihad yián, lorai yián, kaferor mukabelar maze, Folostinor den, Israilor mukabelar maze, kafer de batel, hók de batelor mukabelar maze lorai goijjé. Arkanor lorai óiyo, kafer de, hók de batelor lorai, musolman Islamor kaferor dormiyanor maze lorai óiye de. Ó bái ókkol, otoba lorai, otoba cóhid, otoba gazi, otoba cóhid. Kiyólla? Añáráre zibá Bangladecór pelain gorér, Bormar maze dibolla, ere gosai dibolla. Ó bái ókkol, hotá mone rakíba, zindigi bór Moge añáráre gulam banai rakíbo de. Zindigi bór gulam banai rakíbo de. Otoba Bangladecór maze zibá pelainor, hemodin Bangladecór maze zindigi bór refuji banai tákiba. Honodin nizor wotonor balu lon no faiba. Nizor wotonor ador muhabbot asé de bái, endilla añí ekkán onorar hotá hoi.